Hoy os enseño diferentes tipos de alacena para que elijáis la mejor para vuestra cocina. Empezamos con esta vitrina con estantes de cristal, queda muy limpia y es perfecta para lucir vuestra vajilla. Queda todo a la vista pero le da un toque de clase a la cocina. Esta opción es más discreta, por fuera parece un mueble normal pero por dentro lleva cajones ocultos. Es una opción muy cómoda para tenerlo todo en orden y perfectamente accesible. Aquí vamos con algo más técnico, un sistema automático que pulsas y se viene todo hacia afuera. Es muy cómodo si cargas con cosas pesadas y quieres tenerlo todo a mano. Y por último, lo de toda la vida, estantería fija y la opción más económica.